Sekedar informasi, ini bahayanya filter kalau tidak dikontrol. Ini dari baru, mungkin nggak pernah diganti. Akhirnya sudah nggak bisa menyaring udara lagi, dan debu ikut masuk kesedot ke ruang bakar. Tuh, debu campur kerak ngendap seperti ini. Nih, ini setiap servis rutin cek filter Anda. Kalau sudah seperti ini, lebih baik diganti, tentunya dengan part yang original biar lebih awet.